Oyunumuz jalgasuuda. Assalamu alaikum, kurmetli agayın. Oyunumuz bastaldı. Kalay deysizler, mınau bizdiñ spisigimiz. Auksiondan köliklerdi kününe 10-15 kölik alıp jatırık. Bul nege deysizler? Karañızdar. Bul bizdiñ Оңтүстік Кореядан, Қытайдан, Дубайдан көліктерді алып келіп, арзан алып келіп, рәсімдеу бәрін осы біздің сабақ болады. Соның бәрін сіздерге үйретеміз. Комментарға, видеоға, сәке, екі саната қайда кетті, не болды деп жатсыздар, екі саната мінекей тұр. Ойынымыз жалғасуда, 2019 жылғы саната, 2009 жылғы саната, одан кейін электросамокатымыз, аукционнан түріп көрсетіп жатқан процесіміз, бұл біздің сабағымыз болады. Кореядан, Қытайдан, Дубайдан алып келіп, арзан алып келіп, қымбатырек сатудың жолын, сабағымызды сіздерге сататын боламыз енді. Не бары? Сол 2000 теңге, астында тұрған номерлерге чегін жібересіз. Каспи номер тағы да оның астында тұрады. Каспи номерге 2000 теңге тастайсыз. Чегін üstündeki sabahka deyip söz yerge jiberseniz bizning sabahlar sizlerge barat. Osı iki oynatıp jatkan köligimiz osı sizning jibergen 2000 tengeniz kur ketpesin deyip bizning istep jatkan isimizdi sonu sizlerge üyreteyik deyip osınday oylastırıp çıkardık. Endi karañızdar, nege bunday jağday boldı deseñizder. Ütkeni biz aldınday osı iki kölikti oynatkanda bizde janağı nalog salasından bizge ştraf saldı. Штраф салып, со штрафын төлеп, бәрінен құтылып, ашетімізді арестке жасап, бәрінен құтылып, айыппұлдарын бәрін жапқан соң осы ойынды жалғастырып жатқан себебіміз. Көбісі сұрады ғой жаңағы комментарда, оны оқымады емес, оқып жатырық, көріп жатырық. Енді ойымызды осылай әділ болады деп, осылай жалғастырып жатырық. Кімге біздің табағымыз керек болса, мына астында тұрған Каспи номерге 2000 теңге сатып аласыз да, осы көліктің егесі боласыздар. Не бары 2000 теңгеге. Чекті үстіндегі номерге жіберсеңіз, біздің сабақ сіздерге автоматически барады. Ол одан кейін алдындағы кісілер деп сұрайтын болады. Біз жіберіп қойған кісілер дейді. Біз жіберіп қойған, сіздер жіберіп қойған, олардың бәрі біздің тізімімізде тұр. Барамызға дайындап, қағаздарын бәрін орап жасап қойғанбыз. Ол жағында уайымдамаңыздар. Ал құрметті ағайын, түсінсеңіздер, түсіндік деп комментарға жаза кетіңіздер. Түсінбесеңіздер, тағы да оны жаза кетіңіздер. Сіздерге өзіміздің балалар, менеджерлер хабарласып, тағы да түсіндіріп жібереді. Тағы да ойларыңыз болса, оны да жаза кетіңіздер. Иә. Соған қарап біз осындай видеоларды жасайтын боламыз. Давайте қолдап осы видеоны жан-жақтарыңызға таратып, осы екі көліктің басқа сыйлықтардың егесі болыңыздар. Не бары 2000 теңге. Сау саламатта аман болайық. Бірге болайық.